İzlanda'nın başkenti Reykjavik'ten hepinize iyi akşamlar. Biz burada bir gün kalacağız çünkü İzlanda'ya gelmekteki asıl amacımız İzlanda'nın o muhteşem doğasını keşfedebilmek. Ancak sizi ufak bir Reykjavik turuna çıkartmak istedik. Şimdi sizi Reykjavik akşamlarıyla baş başa bırakıyoruz. Finlandiya'nın Husky'si varsa İzlanda'nın da Puffin'i var. Burada bu kuşlar son derece meşhur. Çünkü zaten olan 3 hayvandan bir tanesi. Bunu görmek için turlar düzenleniyor özel. Gerçekten biz gördük bir önceki seyahatimizde. Çok sevindiler. Arada buradaki yemek fiyatlarından biraz bahsedelim. Geldiğinizde şaşırmamanız adına. Her Nordik şehir pahalı, evet, ama İzlanda'yı ayrı bir kefeye koymak lazım bence. Bu arada İzlanda'nın havası ile ilgili şu otelin şeyini görünce, logosunu görünce aklıma geldi. İzlanda'da çok ünlü bir magnet var. Eğer havadan memnun değilseniz 5 dakika beklemeniz yeterli diye. Gerçekten İzlanda'da hava çok değişken. Bir saat kar yağıyor, ondan sonraki saat alabildiğine güneş oluyor. Sıcak oluyor demiyorum yalnız, alabildiğine güneş oluyor. Soğuk baki. Sonra yağmura dönebiliyor. İşte 6 saat hava kapalıyken sonra başka bir kıvama bürünüyor gibi. İnsanı manyak ediyor gerçekten. Bununla ilgili bir sürü magnetler de yapılmış durumda. Öyle yani. Böyle değişken havalarına da hazırlıklı olun. Neye hazırlıklı olun? Güzel kızlarına hazırlıklı olun sevgili hanımlar. Eşleriniz adına söylüyorum. Değişken havasına hazırlıklı olun. Pahalılığına hazırlıklı olun. Kapalı. Reykjavik'le ilgili... Hayır, açık. Hadi. İlk durağımız Geyser olacak demiştik ama yoldaki durumdan dolayı rotamızı Thingvellir Ulusal Parkı'na çevirdik. Şimdi Thingvellir Ulusal Parkı İzlanda açısından gerçekten çok önemli. Bir siyasi açıdan önemli, iki coğrafi açıdan önemli. Coğrafi açıdan niye önemli olduğunu şöyle söyleyebilirim. Hemen solumda gördüğünüz bu boylu boyunca uzanan yarık Orta Atlas sırtını oluşturan yarıklardan bir tanesi. Nedir bu? Avrasya tektonik plakası, bir de Amerika'nın birbirinden ayrılıp da Orta Atlas sırtını oluşturduğu yer burası. Her sene bu yarık birkaç santim genişliyor ve İzlanda'yı da 5 santim kadar yukarıya taşıyor. İzlanda aslında çok genç bir ada. Sadece 60 milyon yıl önce oluşmuş ve volkanik hareketlerle oluşmuş. Dünya üzerinde de hala volkanik hareketlerin devam ettiği nadir ülkelerden ve bölgelerden bir tanesi. Thingvellir Ulusal Parkı siyasi açıdan da çok önemli. Çünkü 1800 yılına kadar İzlanda buradaki parlamentodan yönetiliyordu. Ama biz şu anda o bölgeye geçmeyeceğiz yolu uzatmak istemediğimiz için. Şimdi 500 metre yaklaşık bir tırmanış sonrasında ulaştığımız bu manzaranın içerisinden, yarıktan ilerleyerek ileride çok yakın zamandaki depremler sonrası oluşmuş şelaleyi ziyaret edeceğiz. Oradan da Geyser'e tekrar yolumuza devam edeceğiz. Hadi aşağı inelim. Gidelim. Ufak bir yürüyüş sonrası biraz önceki tektonik plakaların buluştuğu yerden yine aynı Thingvellir Ulusal Parkı'nda Öxarárfoss şelalesine geldik. Yazın burayı ziyaret ettiğimizde etrafa saçılan sulardan fotoğraf çekmemiz bile neredeyse imkansızdı ama şu anda Şubat ayındayız ve şelalenin büyük bir kısmı donmuş durumda. Bu da rahatlıkla dibine kadar girmemize olanak veriyor.
Büyük Geyser'e geldik. Sabahtan beri beklediğimiz an bu andı. Geyser İzlanda'da fışkırmak demek. Ne fışkırıyor derseniz yeryüzünden yukarı doğru oldukça yükseğe bir su fışkırıyor. Şimdi biz de size göstermek üzere pusuya yattık ve suyun fışkırmasını bekliyoruz. Ufak bir detay verelim. Aslında ki bu geyserlerin evinizde su kaynattığınızdaki ocağa taşan sulardan çok bir farkı yok. Demiştik ya hani İzlanda volkanik bir ada. Aşağıda çok devam eden yoğun bir magmatik hareket var. Bu da yeraltı sularını haliyle ısıtıyor. Tabii ki yer altındaki sular suyun kaynama derecesinden çok daha yüksek derecelerde duruyorlar ve bulabildikleri yerde birikerek bu kaynama efektiyle yukarıya taşıyorlar. Buradan çıkan suyun derecesi aşağı yukarı 100 derece, yani yüzeye ulaştığında. Ama yaklaşık 18-20 metre altında bir hazne varmış buranın, bir chamber varmış. Orada tabii 140-150 derecelere kadar geliyor. Su ve gaz orada birikiyor, bekliyor ve o ocaktaki bizim çayın altındaki kaynama hareketine bir kabarcık yukarıya atıyor. Yaklaşık sıklığı 5 dakikada bir. Her biri farklı. Şu anda günümüzde çıkabildiği maksimum yükseklik 15-20 metre düzeyindeymiş. Ki biz de burada en fazla 10 metreyi falan gördük şu anda. Bu arada bir ufak yükseliyor, az yükseliyor. Bir sonraki daha yüksek oluyor veya 3 kere az oluyor, bir kere gerçekten yüksek oluyor. Böyle çok değişkenlik. Alttaki tamamen şiddete bağlı. Beklemeniz gerekiyor biraz yüksek görmek istiyorsanız. Aynen, birkaç sefer beklemeniz lazım. Buradaki geyserin tarihi 1200 yıllara kadar gidiyormuş. Bu arada ölçülebilen en yüksek fışkırma yüksekliği ise, metresi ise 70-80 metre civarındaymış. Ama tabii bu 20-30 sene önce gitgide herhalde alttaki su hareketlerinin azalmasından dolayı yüksekliği düşüyor. Belki 8-10 sene sonra buradan sadece kaynayan bir su göreceğiz. Hiç patlama hareketi olmayacak. Oradaki haznede de su devamlı hareketli. 100 derecede ve tamamen sıcak. O yüzden bu arkaya girmek yasak. Yani önümüzden akan sular aslında tamamen kaynar su. Soğukta size aslında elinizi sokup ısıtma isteği. Evet, şu an onu diyecektim. Şu an kaynar suyu üstüme boşaltabilirim yani. Evet, yani şu anda hava burada inanılmaz soğuk. Çünkü geyseri görmek için biraz kuzeye çıktık. Reykjavik'ten daha soğuk iç bölgelere girdik. Hava gerçekten dondurucu. Yani tüm termal içliklerimize, eldivenlerimize vesaire rağmen parmak uçlarımızı şu anda hissetmiyoruz herhalde. Bu kayıttan sonra şu an evet. Anıl beni herhalde arabaya sırtında taşıyacak çünkü gerçekten dondum. Evet, geyseri. İşte bu güzel oldu. Bu güzeldi. Evet. Çok güzel oldu kayıttayken. Bu bayağı yüksek. Göstermiş olduk evet, böylece. Şu anda mesela bu boşalttığı enerjisini aşağıda tekrar yaklaşık buradan 15-20 metre aşağıda bu da artçısı. Çok güzel. Tekrar biriktirmeye devam ediyor. Kaynayan su birikiyor, sıkışıyor. 5 dakika sonra tekrar atacak kendini. Ama benim 5 dakikam yok. Arabaya gitmek istiyorum. Görüşürüz. Şu an ikinci durağımız olan Vik'e doğru gitmeye çalışıyoruz. Hava tam da bu şekilde. Tipi uyarısı vermişti ama mecburuz, gitmek durumundayız. Görüş mesafemiz 0. İlerlemeye çalışıyoruz. Bize şans dileyin lütfen. Yani ulaşmaz bir story daha atmayı planlıyorum. Göz gözü görmüyor, inanın. Korkuyor muyum biraz şu an? Sanki biraz korkuyorum, evet. Ve otelimize çok şükür varmış bulunuyoruz. Çok zorlu bir yolculuktu ama bunun için Anıl'a teşekkür ediyoruz. Son derece profesyonel bir şekilde uçmadan bizi getirmeyi başardı. Teşekkürler. Evet, dünkü -8'lerden sonra şu andaki hava gerçekten yaz gibi düne göre. Bakalım, arabanın termometresi şu anda 3 dereceye gösteriyor. Peki bu kadar kuzey enlemindeyken hava nasıl 3 derece olabiliyor? Bu da şuna borçlu İzlanda. Hepiniz coğrafya derslerinden hatırlarsınız. Hocalarımızın hep dediği bir sıcak su akıntısı vardı Avrupa'nın kuzeyinde gezinen. Gulf Stream. Gulf Stream sıcak su akıntısı sebebiyle İzlanda'nın tüm kıyı şeridi ılıman bir kış iklimine sahip. Ilıman derken tabii ki kendi dinamiklerinde ılıman. Bu enlemdeki diğer ülkeler Finlandiya, Norveç, İsveç gibi şu anda -10'ları 15'leri yaşarken
havanın 3 derece olmasını bu sıcak su akıntısına borçlu. Şu anda İzlanda'nın güney kıyılarında yer alan meşhur uçak enkazının tam içerisindeyiz. Aracımızı park ettikten sonra 45 dakikalık zorlu bir parkur sonrası ulaştık buraya. Bu uçak Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne ait DC-10 model bir uçak. Yakıtı bittiği için tam buraya düşmüş ve hayatını kaybeden kimse olmamış. Bu uzun parkuru yürümek istemezseniz de 20 euro vererek kişi başı shuttle'a binebilirsiniz. Bu çekim için içtiğim bilmem kaçıncı bardak. Yeter artık, lütfen farklı başlayalım diyor. Su içerek başlamasam olmaz mı? Peki. Çok tez içiyorum. Oldu. Kusacağım çünkü. Bu içtiğim inanılmaz lezzetli su musluktan geliyor. İzlanda'da musluktan suyu içebilirsiniz. Hatta